Bakannık komiteti baktı Gagauziya Halk Topluşun teklifini diiştirmää Bakannık komitetin işi için kanonun 23-üncü statyasını. Bu soruşu açıkladı Finans bakannıın başı Tatyana Doyçeva. Авторы проекта в качестве обоснования разработки данного проекта приводят положение статьи 17 Закона о статусе. Proektin avtorları Bakannık komitetin iş statusu için kanonun 17-nci statyasına ardılêrlar. Onnar esaplı yaklaştılar soruşa, angısı baalı insannarlan, angıları devlet görevlerindä çalışêrlar. Ama Bakannık komitetin azalarını yannış devlet görevlerindä çalışannarın arasına koydular. Главного управления относятся к государственной должности, но никак не к ответственным государственным. Bakannık komiteti dayma türlü kanon proektlerinnän çıktı, ki diiştirilsin kanona görä devlet görevlerindä çalışannarın kazanç paraları. Ama şindiyädän diişilmeklär olmadılar, nışannadı Gagauziya Finans bakannıın başı Tatyana Doyçeva. Считаем, что, кроме того, не учтены положения статьи 7 Гражданского кодекса, которая Sayılêr, ani esaba alınmadı 7-nci statya, şindiki kanonda da yok kabledilmiş cezalardan sora çıkışlar. Помимо этого, новый закон не изменяет и не отменяет имеющиеся последствия прекратившихся или существующих правоотношений. Gagauziya Halk Topluşun başın yardımcısı Aleksandr Tarnavskiy söledi, ani lääzım 23-üncü statyayı diiştirmää. В Республике Молдова количество заработных плат, которые выплачиваются при сложении полномочий депутатам Народного собрания. Moldova devletindä kazanç paraların sayısı, angıları ödenerlär deputatlara hem Bakannık komitetin azalarına, biraz iisildilär. Gagauziyada bu diişilmeklär olmadılar, onuştan da teklif ederiz onnarı yapmaa, ki hem Moldovada, hem dä Gagauziyada olsun bir türlü soţial ödemekleri. Pensiya çıkarkana olmasın soruş. И в Республике Молдова, и в Гагаузии получали одинаковые социальные выплаты при отставке, при сложении полномочий. Gagauziya Finans bakannıın başı nışannadı, ani gagauz kanonnarında bakılmış cümnä sigortaları lääzım korudulsun, onnarı iisiltmää diil lääzım. Marina Topal, Elena Ratkoglu, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.